Sari kaham jotono. Tini kisa clarification rwna bagwi nai Facebook live o phaimani. Prothomoto je Bisramganj je Nogor Panchayat khainai hinwi je notification rwmani, abono twinai kisa kok sana bagwi tini Facebook live o phaimani. Chwng Tipra Motha thanai 3 tarik, November ni 3 tarik o chwng already prothom chwng ei deputation rwphuru no DM tai SDM gosijak je mo joint demarcation khaimani pore se borok Nogor Panchayat map khainai hinwi. Kisu kisu borok confusion wng tongkha na je kok Bisramganj no ADC area no twlangwi nai Nogor Panchayat khaikha hinwi nai jeta sajakmani. ADC area no twinai kunu borok Nogor Panchayat tlangnani abo hai kunu ei kok kwrwi ba tlangwi bo manya borok. Boni bagwi chwng tini TTADC LRS bai achukkha, tei SDM tei DM bai kok salaikha, phainai 6 tarigo demarcation wngnai, joint demarcation, chini TTADC government tongnai, Gov of Tripura tongnai, tai chini dignitaries rok tongnai, MLA, MDC tongnai, tei leaders rok, joto leaders rok milinai joint demarcation wngnai. Chwng ADC area no rohorya, tai borok bo ADC area no nanani gosiya borok. Jeta agini simi jeta Tristor Panchayat wngwi phaimani je general tongmani abono twinino borok joint demarcation khainai, map khaiwi borok Nogor Panchayat khainai. Omono clarification rwna bagwi chwng live o phaio. Ar Tipra Motha maya kisu kwrwi, Tipra Motha always chwng fight khai tongo, fight bo khai thanai, ar thinango bo khainai chwng dophani bagwi tai chini hatai dophani bagwi. Boni bagwi kisuta news rok bui khanainai wanajakha, boni bagwi ang clarification rwna bagwi phaio. Aro kunu TTADC ni ek phuta jaga nawi nai borok demarcation khaiya, tai borok nabo naharya, aboni bagwino phainai 6 tarigo chwng live phunuknai, bumtwi khe demarcation khainai bono tlangmani, ei Tiprasa area no badwi. Aboni bisingo ang TTADC government no, ei LRS ni EM hai khe ba chini TTADC administration sana muchungo, not only Bisramganj, mo hai khe innocent khaiwi, saimaiwi khogwi, bibinno somosto sara Tripura rajyo bo mo hai khe khaimano, boni bagwi Tiprasa rok alert wngbai sidi. Chwng tini Bisramganj ni borok rok, chwng tini alert wngwi, tei Tipra Mothani je leaders rok tini alert tongwi nai, chwng tini o jaga o chwng thangwi bathagwi kha. Boni bagwi chini ADC area ni ek phuta phano ei borok tlangwi manya, borok abo chini ADC area ni badwi no borok Nogor Panchayat khainai. Boni bagwi omoni clarification rwna bagwi se ang tini live o phaio. Chini sara Tripura rajyo ni borok rok Tiprasa rok norok confusion wngjagwi tongmano ba wngwi tongkha je Bisramganj o jaga segwi tlangkha. Boni bagwi chwng ek phuta phano jaga rwya, chwng rwbo rwya. Abo haino chwng uram uram tini bo meeting wngkha, uram uram chwng abono meeting wngwi tongo, borok bo nanan gosiya. Tabuk je bortomano je DM ni je office tongmani, DM tai court kwtal wng tongmani, tai district hospital wng tongmani, abo poino chini Bastoli bisini andolono khopjaknai. Abo bo borok tlangwi manya. DM ni je administration, Sipahijala administration je jaga achugo, abono bo karwi lama yang naro general wngnai, abo je court, Bisramganj court, tai district court, tai nini district magistrate, tai nini district hospital. Abo bo chini Bastoli bisini andolono tongnai hinwi DM bo gosikha. Abo chini bisini, chini ADC ni jaga. Chini ADC ni jaga no nwng ei bahai khe tlangnai ba? Nwng EC meeting achukna nango. Chwng nukha borokni EC je 1994 o kisu kisu jaga o je bisi ponchayat swnamani. Tabuk phano borok kunu ID, court borokni ID se maya kho. Jemon Chichrimai, Chichrimai gram ponchayat abono ID kwrwi, Bisramganj omono ID kwrwi, ponchayat ni ID kwrwi. Tar mane Bisramganj ni je jara basinda tongnai rok, borok tabuk bo kagoj khai manya kho. Chwng moni next tamo khainai, moni next chwng court o case khainai. Je tabuk Tristor ponchayat wngwi je jemon Puskorbari, jemon no bini Harungpara, jemon no di Jurpukur, o tinta area Tristor ponchayat wng tlangwi borok oboidho babe mono borok Tiprasa kisu area no tlangwi nai obono nogor ponchayat ei 94 ni simi je khai ei abo gram ponchayat damani abono bo chini next step khe chwng case khainai abo. Case khai swkang abo ki chini ADC EC meeting o abo pass khaiwi ba ADC government ni kuno NOC tubui da borokno dakha. Abo tabuk file o tuklai tonglaio chini ADC administration. Tar mane ang mono sanani muchungo chini jara bishes khainai borok bai chini borokni je kaisa missing area o sotorko tongnani wngthung chini bororok ei district magistrate tei SDM ni thani thangdi, omo hai kunu jaga next o khaijakya tei khai mano, boni bagwino chwng alert ma tongnai, sara churumo Bisramganj ni bepar ya. Somosto nini mono soilengta tongwi mano, mono o, jemon nini thalik twisa, jemon nini, ya, nini yango sundul, hai khe bo nini ei buratholi, hai khe bo nini ei tutabari, hai khe bo nini romdi tulamura, romdi twiwandal, abai kisuta misro bosoti jagao, abai jagarokno borok ponchayat hai khe nogor ponchayat khainani abai planning borokni sara Tripura rajyo. Boni bagwi khajani takhuk tei bukhuk song chini Bisramganj ni borok ADC area ni kunu jagano tlangwi borok khai manya. Boni bagwi 6 tarik o khwna salsa tongwi 6 tarik o norok live naidi. Chwng joint demarcation o chini ADC area no badwi bongni general area no tlangwi borok nogor ponchayat khaithwng, chwng nogor ponchayat ni birudhi ya. Boni bagwi confusion kunu kwrwi, hai phano be alert ma tongnai Tiprasa rok tabuk le, alert ma tongsinai. Je jaga ei misro bosoti jaga, a jaga chwng alert ma tongsinai. Jemon Kamalghat ni kisu part, dui side o yang part ni je oi Tiprasa tongmani Kamalghat ni bazar ni yang, yagra debra side ni. Aborokno borok tlangnani nainai. Karon chini borok ek somoy innocent. Communist Party ni amalo chini borok innocent, soi rwna rwngya, tip soi bai se. Aphuru no borok ponchayat khainani twrwk twrwk ponchayat khai borok suru khaikha. Tabuk chwng bono twinai chini jugo chwng tini sokphaikha. Bo chwng belaino alert, jotono alert wngdi. Sudu mo Bisramganj ni problem ya, sara Tripura rajyo mohai problem khainani chesta khainai. Belaino hambai, jotono khulumkha.